Nyob zoo na, sij hawm no ces peb rov qab mus nrhiav nyiaj dua na. Ntawm no na, rov qab mus txiav cov ntoo no nyob rau puag ntxa u na, ntawm uas kuv zaj video tag los tias kuv nrhiav dib noj no na. Rov qab mus nrhiav txog ntawm ko na. Kuv zoo nkauj thiab na, nej pom zoo nkauj tiag na. Tam sim no ces yuav caij lub tsheb no peb mus na. Mus ntawm li no, saud na, ntawm no ces yog peb tsev na. Sawv daws tos thaum uas kuv mus txog thiab cov ntoo no nws cov nplooj zoo li cas na. Tam sim no tuaj txog ntawm no lawm na. Kom tas kuv tuaj kuv twb txiav tau me ntsis li no thiab. No kuv tuaj txog na, me yam tseem nyob hauv no na, li phoj na, ho li xwb, qha xwb na, li no tiag na. Tsis loj, twb yog loj loj zoo li yav pas tas kuv tso pem tsev sawv daws pom mas thiaj li na. Tag saib, cov nplooj ces zoo li no tiag na. Teb chaws puas muaj na, muaj no ces bình luận tuaj rau kuv na. Tim no na, tim no ho twb los muaj tag nrho xwb. Tam sim no kuv tuaj nyob rau ntawm thaj chaw no mas muaj ntau no xwb na. No kuv tas nyuam qhuav khawb tas lawm ne. Tam sim no rov qab tuaj khawb yam no na. Nws kuj nyuaj zoo li khawb pob ntoo ob hnub, cov video tag los kuv khawb pob ntoo ntawd thiab na. Tab sis cov no mas nws haj li tsis tag siab zoo li cov ko thiab. Tam sim no mas sawv daws tos saib kuv khawb tau thiab hais mus mas tau ntau npaum li cas na. Tos saib na. Tam sim no kuv pom ib co ntoo txawv na. Tus no na, nej pom nws puas txawv thiab? Leej twg pom ces tias cov ntoo no nws ho muaj nqe no los ho pab qhia rau kuv na. Li no na, liab ploog xwb na. Tab sis saum uas nws tseem mos no mas nws tsis liab na, tsis paub hauv plawv xyov nws puas liab thiab. Tus no, tus ntoo no tsis yog cov koj maj uas kuv txiav na. Cov koj maj uas kuv txiav mas nws yog cov no na. Yog cov no thiab, nws yog qhov loj loj no na. Tus no nws yog tus yam tag na. Yog leej twg pom tias hom ntoo no muaj nqe no los pab qhia na, hu tuaj txog kuv na. Tam sim no sawv daws tos saib yam koj maj no nti na. Cov no yus tsis tau paub xyov nws puas muaj nqe thiab. Ces peb yuav saib soj ntsuam yam no ua ntej na. Nyob zoo na, tias pas tas kuv tsis nco qab thaij rau sawv daws saib ces thov txim na. Pas tas thiaj yog kuv txiav txog sab puag ntsaum uas cov liaj ntawd lub tsob ntoo tom hauv thiab na. Kuv tuaj txog puag ntawm no lawm, txiav tau ntau na, cov no txaus ib txheb lawm na. Thaum no ces kuv hais tau cov no xwb na, kev nce toj na. Li no mas li no, mus no rau puag pem kwv lub roob uas tag nrho puag pem ntawd na, ces li mus txog tsev na. Tam sim no kuv tseem ntawm no na, pas tas ntawd mas kuv txiav txog saum no los na, dub li tsis pom na, mus ntawm no mus saum no lawm xwb na. Nej teb chaws puas muaj na? Muaj no qhia na, cov no mas txiav muag na, txiav coj muag na, tiam sis hnyav tiag tiag na, zoo li cov no na, tej zaum ces nws loj li lawm ba me kam tej ko na, peb caug kis na, hnyav thiab na, tsis yog siab yeeb na, tiam sis lub nqe mas siab yeeb xwb. Qhov uas tias kom nws tias tau nqe no kuj tsis tau pes tsawg thiab na, nws ib kis ntawd na nws loj li ib txheeb xwb na, ib txheeb nyiaj xwb na. Nyiaj Yij Naj mas lawv hu li tias muaj nqe no xwb na. Tab sis tsuas yog no na, nyob teb chaws toj siab ces khwv nyiaj ces txom nyem ces lam khwv lam siv lawm xwb na. Ces tam sim no kuv yuav mus tsev lawm na, ib ntsis kuv mam li rov qab tuaj thauj dua cov no lawm na. Sawv daws tos saib kuv hais tag nrho mus txog tsev mas nws tau npaum li cas na, thiab tag kis mas kuv rov qab ua ib zaj video dua tias rov qab tuaj nrhiav nyiaj rau no na. Sawv daws tos saib ib me pliag kuv mus txog tsev nws zoo li cas na. Kuv tag los tsev lawm na, ib huam ces loj cov no xwb na. Sab tiag tiag na, mus txiav ib npuam li no na, loj cov li no xwb. Tseem tshuav thiab na, tsis tau hais tag los na. Tiam sis sawv daws tos saib zaj uas nyob tag kis kuv rov qab mus na. Hnub no ces kuv txiav tau npaum li no ces xav lawm na. Tag kis yog leej twg xav pom tag kis kuv mus nrhiav saib nws tau yuav zoo li cas no los sawv daws ho soj ntsuam kuv zaj video nyob txog tag kis na. Sib ntsib dua lwm daim video.